saro chini nahar mungkha Greater Triplaland borok jotono saimano sara Tripura rajyoni borok jotono siwo chini Tripura basirok Dillio chini 1600 borok khangjak Dilli jontor montoro borok tabu protest khlai tongo chini Tripura sa hinjaknai joto leaders rok Tripura mothani hingoi tai chini manthaino chini soktaino chung mannani bagoi chung tini oro tongtuibo chung buini sadino buini Kokti sa chung khnawai matong chini kok mungsapana unglia chini kok mungsapana najaklia chung kuno bichar manlia chini burirok rap khlai jago gang rap khlai jago kuno chung bichar manja lama kacharo sui wak tok khai khlai boi bathar jago chini Biswajit Deborma takuk Biswajit Deborma aboni bichar bo chung manlia amotoi khlai Robi Litam chong tini hordi boro bike bai thangtani wo khorak tatam no boi batharo ajorabo chung bichar manja aboni bagoi chung kuno bichar manlia ne bagoi chung chini chini separate state chini alada rajyo chung sanoi tongo aboni bagai no Greater Triplaland chung nang sugoi tongo aboni bagai no chung tini sanoi tongo o Greater Triplaland busute ko boi babu busute ko biya buso jorate kubui ini sanan thakai gai abo kubui useng nai tamne bagai himba tabu joto Tripura sa chung thanjangai chung baksa tabuk tai agene din hai tai tonglia tabuk ni dinobo je tongnai rokbo nogo tong phano borok kiri tutui lachi tutui phaiya phano borok chini je manthai soktai no mannani bagoi borok Tripura mothaono bot dioi chuno joy jukto khlainai aboni yagulo chung Greater Triplaland bo chung edisini hoite khlaioi chini separate rajyo ungmani yagulo hangkai chung joto kisu chung adai khlainai ke o Tripura sarang imangle mokhang na no Tripura sani imang chung mokhang khlainai mokhang nai थांजाक्सी नि बागै आबनो ति तमो सानाय बहाय तमो रेस्पॉन्स रो मुबाग्रा सुप्रीम कोर्ट सीए नि बागै थांमानि आमो ताबको केस न chung रुकिनानि बागै थांमानि 2014 जरा जे सीए बिल पास खाइजाकमानि आबनो chung बयकट खायो chung आबनो माना खायो तामनि बागै हिनबा चिनि बररो गोबांमा बुइनि borok buini dokani borok haboi thangbaika aboni bagoi chung tabuk CAA ni bisingtui khlaioi citizenship amendment bill ni bisingtui khlaioi chung abono boycott khlaio aboni bagoi no chini bubagra tabuk supreme court case chalogoi tongo tai kaisa date di ro horjak o date chini bubagra taisa thangnai rang busa khorcha khlaioi chini bubagra o bebak CAA ni bill rok ni pass ni bagoi rukinani bagoi atkinani bagoi jotono chaito goi tonglai kaisa hangke mose je supreme court thangmani yagulo saimangka kisa jong khlama bisingtui Tripura state Tripura ni je Tripura file salmani kaisa salmani file rohaya ne khnamani abo bahai tamo belai khana kubui ko Tripura sarkar Bidhan Sabha o borok of file atkin koi hangai chung kendra o of file sogoya sak chung supreme court ro of file sogoi manya aboni bagino chung tabok chaito goi tongo chini naharmong bustango chung 2023 chini last fight chung tabuk central department chini state department to je kono chakri rok ni hoite phano chung bonchito goi tongo transfer kaisa chung khlai menya chung transfer horaibo chung nargoi menya tamani bagoi hinka ruling government ni yago aboni bagoi chung tabuk aboni bagino o ruling no chung rule khlainai Tripura motha chung rule khlaimani bisingtoi chung bebak no success khlai khunoknai tumung a file rohaya kendro ni state tamong nai chung asugoi tonglak chung thuina nangkai thuinai chung thui bakhai thui bolainai tobo chung songram khlai chung thangnai tini noro ni kuthumung busuro borok bangkhana ro tini chini oro borok kai 500 rok borok bangkha hambai